Yeah, good morning madzuka bwanji konse kumene muli. Eyayi pakati pano ndithu America yasiyitsa asilikali ake kuti auza kuti siyani stop striking Iran. Siyani kuphulitsa dziko la Iran. Auza kuti siyani kuphulitsa dziko la Iran. Okay, anyway, chifukwa chani? What do you think? Chifukwa chani? Zifukwa zake zilipo ndithu koma chabe kuti sangazinene moonekera. Okay, sanganene pamene akusiyitsapo sanganene koma zifukwa zilipo ndithu ndi maumboni ake, so ife maumboni ake onse tili nawo why America yauza asilikali ake kuti asiye kuphulitsa dziko la Iran. Okay, tikuwuzani zifukwa zake. Number 2, Ukraine akuoneka zoti nkhondo iso ayijoyinaso. And number 3, ku Saudi Arabia ndi Yemen sikuli bwinonso ndithu nawonso ndithu nkhondo ikupitiriranso. Chabwino ndeti tiyambire ku dziko la America komanso Iran kuti chachitika ndi chani ndi chifukwa chani America yauza asilikali ake kuti chonde siyani kuphulitsa dziko la Iran. 1, nkhani yake ndiyonena kuti America ma interceptors zida zowakhira mabomba, okay, zida zowakhira mabomba zawathera. Zida zowakhira mabomba zawathera. So that's why auza kuti akuluakulu siyani kuphulitsa dziko la Iran. Number 2, chifukwa chimene auza kuti asiye kuphulitsa dziko la Iran chifukwa akudzudza kuti Iran simayamba munthu koma imabwezera. America ikaphulitsa dziko la Iran iyonse imabwezera, koma kapanda kuyiphulitsa basi iwo sakuphulitsani ndi Iran yetu imene zimene zakuzidziwa. That's why angoyimitsa kaye fa kudzudza kuti tikayimitsa tikatayimitsa. You understand? Paya kuti ayiphunzira Iran ayidziwa sobana kuti okay akulu akuda amankhani yobwezera. Apa ndimona uthenga baba Comrade Cliff Chinyama sali bwino akudwala asima ya vutlap. So actually mangufuna mina ina kudabo kuti munthu waso sakuoneka so actually asima ndithu ya avuta kwambiri Comrade Cliff Chinyama. So mabanga check message yawo. So tadziwitsana pene pakuluakulu eti tizapempherere kuti akhale bwino. Zapeza kuona kuti tiyambe chifukwa choyamba chete zida zawathera, especially ma interceptors owakhira. Tinakamba kale nkhani khuza ndi ma patriot komanso THAAD chimene chimatulutsa mabomba chimakhala ndi radar pambalipa detector choona kuti bomba likubwera ndina chonso chimatulutsa so bomba lake so ndikuphana malire muja. So bomba limene likhali mudzi lokhali limatenga almost muchi THAAD limatenga 12 million, patriot limatenga 15 million. Bomba limodzi lokhali limene bomba limodzi lokhali tukamba ma dollars ito osale makwacha ma dollars amene wawo bomba limodzi lokhalo. So kakhozedwe kuti mpukulu meja uthe bwinobwino ukumatenga 25 to 30 months, miyezi yokwana 25 kapena 30 kuti mpukutu umodzi uchawo chimodzi chokhacha kuti mabomba ake akwaniritsidwe from scratch. If I'm not mistaken kuti one bomba limodzi akuti limatenga nthawi kuti akhoze ndi mmene zilili pano pamo ndiyeno okay, senator wina anayankhaso chilungamoso kuti nkhani ndiyona kuti tikusowa chani, tikusowa ndithu mabomba ndithu atithe atha. Okay, billions of dollars wasted, 18 Americans dead, thousands of civilians and children in the Middle East killed, our military stockpiles dangerously depleted, new wars in the region breaking out by the week, the Strait of Hormuz and possibly the Red Sea now closed, controlled by our enemies, gas prices skyrocketing, the global economy melting down. This is day 146 of a war that has no achievable objectives and no endgame.
a war that has ruined American families as gas. Number 2, zopeza kuona kuti zafika pa point chopena kuti kuma Gulf countries aja maiko achilwe aja kumene kuli asilikali a America kuja mabomba ena akumangowasiya kuti alani kuti alowe kayaononga akungowasiya. Is exclusive tonight with attacks between the U.S. and Iran escalating. New details about why the military is intentionally letting some Iranian missiles through their defenses. Our Courtney Kuby has that tonight. Courtney, what do we know? Yeah, Hallie, 2 senior U.S. officials tell NBC News that military commanders are allowing some Iranian missiles and attack drones to get through air defenses amid an effort to preserve the Pentagon's shrinking supply of missiles to shoot them down. Now, Iran has fired nearly 9,000 projectiles since the war began, and U.S. officials insist they fire interceptors at anything on track to harm U.S. troops. But in some cases, missiles and drones bound for areas without troops can be let through even if they could inflict damage on base infrastructure, including ones that would have been shot down in the past. So basically, U.S. doesn't have enough weapons that they're now selectively deciding which rockets to shoot down because they don't have enough rocket missiles to shoot down every missile. And U.S. infrastructure, the manufacturing capacity, apparently we have the capacity to roll out 1 missile every few months, while Iran has the capacity to put out a few every week. Chifukwa chani chifanira kuti mabomba amene ali nawowa owakhilawa ndochepa ndesangangowakha bomba lililonse yayi madroni azingowakha ndekuti ukuku drone ya $5,000 ikakubana ndi 15 million bomba la 15 million tinkakambaza zimene zozo asymmetric warfare nkhondo imene Iran inayipanga kuti ife inu chobwe ndinu mabigi koma ife tikupanga ni cost ife tikupasani zochipa inu mononga zambiri nkhondo imene Iran inazayika ya mutu so ababa igwirana ntchito ndendende America yukanika kupanga kugonjesa Iran nkhani yake anawawelenga kale nkhondo yake nkhondo yomenyanso ndi maganizonso kuira kuipanga draw. That's why panopa zokanika. You understand. Ndeno zapeza kuti anthu aja adrama ngoti guys siyaneka kupulisa dziko la Iran. That's all. Mabomba kumabweti akumasiya agwere basi. Mwene tizize kusankha kuti ichi ballistic chikulu chimene chiwakheni. Koma ena awa asiyena papa ndi akumaononga kwambiri. Zimene Iran inkafuna ziri. Ndipo Iran yonse bakhauri ngotumiza kai madrone pano. Mabomba enieni achenda Khaibar, CG, zose zazo amazisunga kai. Pantha inoyi imene mabomba awathera mpaka namba lose ziri. Chabwino. So anyway, tipite kujani, tipite ku Ukraine. Ukraine ndio yambirira yapereka uthenga kuti akuti iwo intelligence yawo masatellite yawo aona kale kuno zoti Russia ikuthandiza dziko la Iran kupha Americans kuphulisa Americans. Iwo akuti ali ndi umboni uliwonse. Zelensky amene somano. Number 2, zopeza zoti madzi aside ya chakurasha ati chani Kaspa yeah Ukraine yapeza zoti yakaphulitsa shipi ya Iran. Ndi Iran yazo kuti osadandaula tibwezera lathu zimenezo. Iniyo mungokhala chete. Ife tibwezera zimenezozo. Ndiye siri kudziwa zoti kubwezera kwake kukhala kwa mtundu wanji. Yeah, that's it. Chabwino. Pakatali pano tinaona so kuti mpiyomu Ukraine inapanikiza dziko la Russia komano Russia pano basi pano ndimene so yapanikiza no pano Ukraine. So Ukraine ikuphulitsidwa atu osati masewera. Chabwino. Saudi Arabia komanso Yemen. Pamene Yemen inaphulitsa Yemen inaphulitsa mafuta a Saudi. Saudi inapita ku Yemen ukaphulitsa. Kenako Yemen yaphulitsaso mafuta aso enaso a Saudi. Nde Saudi so ikuphulitsaso Yemen iso kachikenaso. So
kumangophulisana basi. Nkhondo yafika poti ikufalikira koma America zowakhiya zawathera. Anyway guys, thank you so much. Tiwona kutsogolo kuti zikhale munani Malawian Cameras.